Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa asrarihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. An Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu. Saking Sayyidina Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu. An Rasulillah saking Rasulillah sallallahu alaihi wasallam iku qala ngendika sinten ar-rasul la yazalullahu fi hajatil abdi madama al-abdu fi hajati akhihi. An Rasulillah saking Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala ngendika sinten Rasulullah la yazalu ora kingsir sinten Allahu Gusti Allah. La yazalu ora kingsir sinten Allahu Gusti Allah iku fi hajatil abdi iku ing dalem hajate hamba. Iku fi hajatil abdi iku ing dalem hajate hamba. Madama ing dalam selagine langgeng sapa al-abdu sapa hamba. Madama ing dalam selagine langgeng sapa al-abdu sapa hamba fi hajati akhihi ing dalam hajate dulure abd. Jadi Gusti Allah akan selalu ada dan memandang rahmat orang-orang yang mau menolong saudaranya. Jadi kalau sampean suka menolong orang, suka menolong saudaranya yang muslim, maka Allah selalu memberi sampean rahmat, selalu memberi sampean pertolongan, selalu memberi sampean ketika sampean sedang susah, sampean sedang bingung, Allah semua yang ngatur, Allah semua yang turun tangan. Kalau sampean mau membantu teman sampean. An Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma saking Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah satuhuni utusane Allah sallallahu alaihi wasallam iku qala ngendika sinten Rasulullah inna lillahi ta'ala aqwaman. Inna lillahi satuhune iku kedue Gusti Allah. Inna lillahi satuhune iku kedue Gusti Allah ta'ala halimaha luhur sinten Allah. Inna lillahi satuhune iku kedue Gusti Allah ta'ala halimaha luhur Allah aqwaman pira-pira kaum yakhtassuhum kang nertentokno sinten Allah ing aqwam. Yakhtassuhum kang nertentokno sinten Allah ing aqwam bin ni'ami kelawan pira-pira nikmat. Bin ni'ami kelawan pira-pira nikmat limana fi'il ibadi krana manfaati pira-pira hamba. Limana fi'il ibadi krana manfaati pira-pira hamba. Wa yukirruha lan netepaken sinten Allah ing ni'am. Wa yukirruha lan netepaken sinten Allah ing an-ni'am fihim ing dalam aqwam. Fihim ing dalam aqwam ma badaluha ing dalam selakine paring sapa aqwam ing an-ni'am. Ma badaluha ing dalam selagine paring sapa aqwam ing an-ni'am. Fa idza mana'uha mongko ing dalam nalikane nyegah sapa aqwam ing an-ni'am.
Fa idza mana'uha mongko ing dalam semangsane ing dalam nalikane nyegah sapa aqwam ing an-ni'am naza'aha mongko narik ing an-ni'am naza'aha mongko narik sinten Allah ing an-ni'am. Fa idza mana'uha mongko ing dalam nalikane nyegah sapa aqwam ing an-ni'am naza'aha mongko narik sinten Allah ing an-ni'am minhum saking aqwam. Fahawwalaha mongko mindah Fahawwalaha mongko mindah sinten Gusti Allah ing an-ni'am ila ghairihim marang liyane aqwam. Fahawwalaha mongko mindah sinten Gusti Allah ing an-ni'am ila ghairihim marang liyane aqwam. Jadi Gusti Allah memiliki kaum-kaum yang sama Allah sudah ditakdirkan diberikan kenikmatan-kenikmatan untuk memberikan kemanfaatan pada orang lain. Seperti halnya sampean diberikan ilmu sama Gusti Allah, sampean ditakdir sama Gusti Allah untuk menyampaikan ilmu sampean. Kok sampean gak menyampaikan ilmu yang sampean punya, sama Gusti Allah nanti ditarik lagi. Itu maksudnya innalillahi ta'ala aqwaman yahtassuhum bin ni'am limanafi'il ibad. Jadi sampean diberi sama Gusti Allah ilmu, sampean diberi sama Gusti Allah kenikmatan harta, sampean diberikan sama Gusti Allah kenikmatan untuk bisa menolong orang. Kok sama sampean enggak digunakan untuk kemanfaatan itu? Sampean enggak nyebarkan ilmu, sampean enggak sedekah, sampean enggak mau bantu temannya, sama Gusti Allah besok-besok sampean kenikmatan itu akan diambil. Kalau sampean punya ilmu, sampean enggak sebarkan, diambil ilmu sampean. Sampean punya harta, enggak sampean sedekahkan, diambil sedekah harta sampean. Sampean punya kekuatan untuk menolong orang lain, ternyata sama sampean enggak dibuat untuk menolong orang lain. Bisa jadi sampean diambil kekuatannya, akhirnya sampean enggak bisa apa-apa. Tanya, kalau umpamanya punya kenikmatan berupa ilmu atau berupa kekuatan, berupa harta, jangan disia-siakan. Orang harta gak dibawa sampai mati. Apa yang mau dibanggakan di dalam harta? Terakhir nanti semuanya pasti ada di dalam kubur. 3 perkara yang meskipun sampean sudah mati, sampean itu tetap mendapatkan pahala. Apa? Yang pertama adalah ilmu yang manfaat. Apa ilmu yang manfaat? Itu ketika sampean punya ilmu, sampean ajarkan. Kemudian ilmu sampean yang sampean ajarkan, diajarkan terus. Kemudian sampean ajarkan terus, sampean ajarkan terus. Sampean itu dalam kubur terus mengalir rezeki, mengalir pahala. Yang kedua adalah anak yang soleh, yang mendoakan kepada sampean. Sampean punya anak soleh, sampean punya anak yang mendoakan sampean. Ketika sampean di dalam kubur, terus anaknya doakan, ya Allah ampuni dosanya orang tuaku, ya Allah ampuni dosanya orang tuaku. Jadi sampean ketika wafat, Allah mengalir pahalanya. Yang ketiga, sedekatin jariyatin, seperti sampean memberikan sedekah ke masjid. Masjidnya kemudian dibuat tempat ibadah, dibuat tempat sholat. Setiap orang sholat di situ sampai mendapatkan pahala. Meskipun sampean ketika ini hidup, mudah-mudahan sampean ketika Jumatan ada kota amal lewat, sampean nyumbang 2.000. 2.000 tersebut kan dibuat untuk membangun masjid. Nah, sampean setiap ada orang sholat di masjid tersebut, sampai mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa ta'ala. An Anas bin Malik, saking Anas bin Malik radhiyallahu anhu, saking Sayyidina Anas bin Malik, qala ngendika sinten Sayyidina Anas, qala ngendika sinten Sayyidina Anas, qala ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man adhafa mu'minan aw khaffa lahu fi syai'in min hawaiji kana haqqan 'ala Allah ay yukhtimah wasifan fil jannah. Man utawi sapane wong iku adhafa iku lamun nyuguhi sapa man. Man utawi sapane wong iku adhafa lamun nyuguhi sapa man mukminan ing wong sing mukmin. Man utawi sapane wong iku adhafa lamun nyuguhi sapa man mukminan ing wong sing mukminin. Aw khaffa
utawa cepet-cepetan sapa man lahu marang mukmin. Au khafa utawa cepet-cepetan sapa man lahu marang mukmin fi syai'in ing dalam suwiji-wiji min hawaijihi saking pira-pira kebutuhane mukmin. Au khafa utawa cepet-cepetan sapa man lahu marang mukmin fi syai'in ing dalam suwiji-wiji min hawaijihi saking pira-pira kebutuhane mukmin. Kana mongko ono iku haqqon hak alallahi ing atase Gusti Allah. Kana mongko ono iku haqqon hak alallahi ing atase Gusti Allah. Ayyukhdimahu apa yen to nguwehi khadim. Kana mongko ono iku haqqon hak alallahi ing atase Gusti Allah. Ayyukhdimahu apa yen to nguwehi khadim sinten Allah ing man. Ayyukhdimahu apa yen to nguwehi khadim sinten Allah ing man wasifan ing khadim. Khadim itu pelayan fil jannati ing dalam surga. Wasifan ing pelayan atau khadim fil jannati ing dalam surga. Barang kata Sayyidina Anas meriwayatkan dari Kanjeng Nabi pernah bersabda, barang siapa yang sering bantu temannya, barang siapa yang ketika membantu temannya cepat-cepat, gak memperlambat bantuannya, maka Allah akan menciptakan khadim, pelayan untuk dirinya nanti di surga. Kalau sampai sudah diciptakan pelayan, gak arah masuk neraka. Terus pelayannya buat siapa? Tanya kalau ada orang kok mau bantu temannya dengan cepet-cepet, gak ngende-ngende, gak ngenteni besoknya lagi. Aku tak bantu areku, tapi besok ae. Aku bantu areku, tapi besok ae. Gak seperti itu, tapi langsung. Maka Allah akan menciptakan khadim, Allah akan menciptakan pelayan buat dirinya nanti di surga. An Anas radhiyallahu anhu qala saking Sayyidina Anas radhiyallahu anhu qala ngendika sinten Sayyidina Anas qala ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man qada li ahadin min ummati hajatan yuridu ay yasurrahu biha faqad sarrani. Man utawi sapane wong iku qada lamun nekani sapa man. Man utawi sapane wong iku qada lamun nekani sapa man. Lamun nekani sapa man li ahadin marang wong suwiji. Man utawi sapane wong iku qada lamun nekani sapa man li ahadin marang wong suwiji min ummati saking umat ingsun hajatan ing hajat. Hajatan ing hajat. Hajatan ing hajat yuridu haling ngarepaken sapa man. Yuridu haling ngarepaken sapa man ayyasurrahu ing yen to bungahaken sapa man ing ahad man ya ayyasurrahu ing yen to bungahaken sapa man ing ahad biha kelawan hajat. Yuridu haling ngarepaken sapa man ayyasurrahu ing yen to bungahaken sapa man ing ahad biha kelawan hajat. Faqad sarrani mongko teman-teman bungahno sapa man ing ingsun. Faqad sarrani mongko teman-teman bungahno sapa man ing ingsun. Barang siapa yang menengkani atau membantu hajatnya temannya dengan niatan dia ingin membahagiakan temannya, maka faqad sarrani kata Kanjeng Nabi, maka dia seperti membahagiakan aku. Jadi kalau sampean ingin membahagiakan Rasulullah, ya bahagiain teman sampean dengan membantu dia. Farhan mau bantu Saiful, maka Farhan niatan ingin membahagiakan hati Saiful, maka dia juga membahagiakan hati Kanjeng Nabi. Karena juga siapa orang yang membahagiakan umatnya Nabi, maka dia membahagiakan Nabi. Barang siapa yang menjadikan umatnya Nabi marah, maka dia sama saja menjadikan marahnya Nabi. Qala faqad sarrallahu wa man sarrani lan wa man lan utawi sapani wong iku sarrani lamun bungahno sapa man ing ingsun. Wa man utawi sapani wong iku sarrani lamun bungahno sapa man ing ingsun faqad sarrallahu Fakot sarra mongko teman-teman bungahno sapa man Allah ing Allah. Fakot sarra mongko teman-teman bungahno sapa man Allah ing Allah. Barang siapa yang membahagiakan Kanjeng Nabi, maka dia membahagiakan Allah. Jadi barang siapa yang membahagiakan temannya dengan niatan dia
membantu temannya saat membutuhkan, maka dia membahagiakan Kanjeng Nabi. Barang siapa yang membahagiakan Kanjeng Nabi, faqad sarrallah, maka dia sedang membahagiakan Allah. Dan barang siapa yang membahagiakan Allah, Wa man sarrallaha wa man utawi sapane wong iku sarra lamun bahagia wa man utawi sapane wong iku sarra iku man sarrani utai sapane iku sarrani lamun dunya. wa man utawi sapane wong iku sarra lamun bungahna sapa man Allah ing Allah. Wa man utawi sapane wong iku sarra lamun bungahna sapa man Allah ing Allah adkhalahu sarra utawi sapane wong iku lamun bungahna sapa man Allah ing Allah adkhalahu mongko mlebokno sinten Allah ing man al jannata ing surga. Adkhalahu mongko mlebokno ing man sinten Allah Gusti Allah al jannata ing surga. Barang Siapa yang membahagiakan Kanjeng Nabi, maka dia membahagiakan Allah. Dan siapa yang Gusti Allah sudah bahagia kepada dirinya, maka dia akan masuk ke dalam surga. qala al muallifu Jadi ini hadis tentang menerangkan bantu temannya yang sedang susah. Loh, meskipun umpamanya temannya gak susah, apa dibantu? Dia tetap dibantu. Enggak, banyak hadis di sini menerangkan enggak harus temannya dalam keadaan alifan atau susah. Temannya sampai bantu temannya itu sudah apa? Sudah dicatat sedekah atau sudah membahagiakan Kanjeng Nabi, sudah membahagiakan Gusti Allah. An Ibnu Umar saking Ibnu Umar radhiyallahu anhuma. Qala ngendika sapa Ibnu Umar. Qala ngendika sinten Rasulullah. Qala ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man qada li akhihi hajatan kuntu waqifan inda mizanih. Man utawi sapane wong iku qada lamun nekani sapa man li akhihi marang dulure man hajatan ing hajat. Man utawi sapane wong iku qadha lamun nekani sapa man li akhihi marang dulure man hajatan ing hajat kuntu mongko ana sapa ingsun iku waqifan iku wong sing kandhek. Kuntu mongko ana sapa ingsun iku waqifan iku wong kang kandhek inda mizanihi ing dalam sandinge timbangane man. Iku waqifan iku wong sing kandhek inda mizanihi ing dalam sandinge timbangane man. Fa in rajaha fadzaka ay fadzaka. Fa in rajaha mongko lamun unjuh apa kebaikane man ay fadzaka mongko ya wis ka apa. Fa in rajaha mongko lamun unjuh apa kebaikane man ay fadzaka. Wa illa lamun ora rajaha wa illa lamun ora rajaha syafa'tu mongko nyafaati sapa ingsun lahu marang man. Syafa'tu mongko nyafaati sapa ingsun lahu marang man. Kata Kanjeng Nabi, barang siapa yang menolong saudaranya yang sedang butuh pertolongan, maka aku akan menjadi orang yang menunggu dia nanti di jembatan Sirat atau di timbangan. Jadi nanti di timbangan dia akan ditunggu Kanjeng Nabi. Kalau di dunianya dia sering membantu temannya, sering membantu saudaranya, maka nanti ketika ditimbang amal baiknya sama amal jeleknya, Kanjeng Nabi itu ada di pinggirnya timbangan itu. Kalau umpamanya dia timbangannya baiknya banyak, maka dia berarti selamat. Kanjeng Nabi senang. Tapi kalau umpamanya dia timbangannya kebaikannya sedikit, lebih banyak buruknya, sama Kanjeng Nabi syafa'atulah, akan disyafaati. Kalau dia di dunianya sering membantu temannya. Soalnya nanti di timbangan itu semuanya pasti ditimbang amal baik dan amal jeleknya. Cuman timbangan tersebut itu bukan menjadi tolak ukur dia masuk surga atau enggak. Karena yang menjadi tolak ukur dia masuk surga atau enggak itu dilihat dari rahmatnya Gusti Allah. Jadi semua orang bisa masuk surga kalau Gusti Allah memberikan rahmat. Kalau Gusti Allah gak memberikan rahmat, meskipun amalnya banyak, itu gak akan bisa memasukkan dia ke dalam surga. Diceritakan di suatu ketika ada orang yang sering beribadah sampai 70 tahun. Jadi sampai 70 tahun dia beribadah terus. Akhirnya dia ditimbang sama Allah ketika sampai akhirat. Ditimbang
Sebelum dia ditimbang sama Gusti Allah diginikan ke malaikat. Wahai malaikat, masukkan dia ke dalam surga birahmati, dengan rahmatku. Sama orang tersebut kepedean wong itu. Enggak ya Allah. Bi ibadati, dengan ibadahku ya Allah. Aku ibadah 70 tahun. Masa aku dimlebokno surga ambek rahmati jenengan. Oh iya ta, ambil ibadahmu. Mungkin Gusti Allah. Ya wis ditimbang ya. Iya ditimbang ya Allah. Hari ditimbang ambek Gusti Allah, ternyata ibadah 70 tahun tersebut kalah dengan dia melakukan satu keburukan berupa apa? Berupa melihat perempuan suatu ketika. Jadi dia pernah melihat perempuan dengan sengaja, yakni bermaksiat kepada Allah, ditimbang dengan 70 tahun dia beribadah, kalah. Langsung habis Gusti Allah, ya wis, awakmu mlebu neraka. Wong langsung kaget. Oh mboten ya Allah, rahmati jenengan. Ambil rahmati Gusti Allah. Loh, kenapa kita disuruh sholat terus? Kenapa kita disuruh sholat sunnah? Terus kenapa kita disuruh sedekah? Ya, itu yang menjadi tolak ukur di mana nanti tingkatan di mana kita nanti di surga. Jadi umpamanya sampai ibadahnya banyak, itu yang menjadi tolak ukur tingkatan sampai nanti di surga. Nanti surga itu ada tingkatannya, 1, tingkatan 2, tingkatan 3, tingkatan 4. Kalau umpamanya sampai sholatnya banyak, sedekahnya banyak, tarawihnya banyak, ngajinya banyak, sholawatnya banyak, nah, itu nanti akan menjadikan sampean berada di tingkatan surga yang keberapa. Tapi bukan menjadi tolak ukur sampean bisa masuk surga atau enggak. Karena yang bisa masukkan ke surga itu hanya rahmatnya Gusti. Jadi meskipun umpamanya sampean ibadahnya banyak, setiap hari sholat, setiap hari zakat, setiap hari sedekah, tapi kalau sama Gusti Allah gak dikasih rahmat sama sekali, gak bisa masuk ke dalam surga. Banyak. Ini kalau ada orang, ini ada umpamanya ada kemuliaan kepada orang yang mau menolong temannya. Ini gak khusus 1 kali, 1000 kali mungkin. Loh ini menolong temannya ini harus berkali-kali, enggak. Meskipun 1 kali, ini umum. Maknanya umum. Meskipun sampai membantu temannya sekali, entah itu kebutuhannya besar atau kecil. Umpamanya temannya sampai ngongkon ngambil notebook tok. Umpamanya temannya sampai ngongkon berseni kamar tok. Itu sudah termasuk qadha li akhihi hajatan. Sudah termasuk membantu temannya yang sedang memiliki kebutuhan. Maka dia sama Kanjeng Nabi nanti ditunggu di timbangan. Seumpama timbangannya dia banyak, ya wis Kanjeng Nabi alhamdulillah. Seumpamanya dia timbangannya sedikit sama Kanjeng Nabi, disyafaati. Ayat syafaati, amun langsung masuk ke dalam surga. Qala wa fi riwayatin lan iku ing dalam siji riwayat utawi dawuh inna lillahi azza wa jalla. Fi riwayatin lan iku ing dalam siji riwayat utawi dawuh inna lillahi azza wa jalla min khalqihi wujuhan. Inna lillahi satuhune iku kedue Gusti Allah azza wa jalla min khalqihi saking makhluke Allah wujuhan piro-piro wajah. Wujuhan piro-piro wajah khalaqahum kang gawe sinten Gusti Allah ing wujuh. Khalaqahum kang gawe sinten Gusti Allah ing wujuh li hawaijin nasi krana pira-pira kebutuhane manungsa. Yarghabuna hali padha seneng sapa wujuh fil akhirati ing dalem akhirat. Yarghabuna hali padha seneng sapa wujuh fil akhirati ing dalem akhirat. Wa ya'udduna Sampai ta'uddun apa ya'uddun? Ya. wa ya'udduna lan ngitung sapa al wujuh al juda ing lumo. Wa ya'udduna lan ngitung sapa wujuh al juda ing lumo. Bukan lungo tapi lumo. Lumo itu dermawan, sering ngasih ke orang. Al juda ing lumo majdan Sampai majjaron ya. kalau saya ini majjaron ing dagangan. Wa ya'uduna lan ngitung sapa wujuh al juda ing lumo majdan ing dagang majjaron ing dagangan. Wallahu tawi Gusti Allah iku yuhibbu iku remen sinten Gusti Allah makarimal akhlaqi ing pira-pira kemuliaane akhlak utawa ing wong sing mulya akhlake. Jadi barang Gusti Allah itu memiliki hamba-hamba yang diciptakan untuk selalu membantu
membantu temannya, membantu orang lain. Mereka yang sering membantu orang lain akan senang, akan bahagia nanti di dalam akhirat. Karena apa? Karena mereka itu di dunia udah siap-siap banyak, sehingga mereka jadikan memberi ke orang lain, sedekah ke orang lain, itu mereka jadikan dagangan. Apa maksudnya? Mereka jadikan nanti kalau umpamanya dia beli, dia bisa mendapatkan apa yang ia beli. Apa? Yakni Jadi umpamanya dia ngasih ke orang itu bukan mengurangi hartanya, malah kayak dia beli surga. Namanya sampai punya uang 2.000, ngasih ke temannya yang membutuhkan. Terus 2.000 ini kayak dia sedang membeli surga. Makanya wa ya'uddunal juda majjaron, dan menghitung memberi terus dermawan, aljud luman kepada orang itu majjaron sebagai dangan dia agar dia dapat membeli surga. Bisa jane gampang oleh surga. Tapi angel ambek tantangannya. Di suatu ketika ditanyain, kalau umpamanya dikatakan bahwasanya Kanjeng Nabi kalau buatan malaikat Jibril supaya lihat di dalam surga itu pagernya itu gak enak. Jadi surga ada pagernya itu gak enak, cobaan. Sholat, ngaji, subuhan, iki sedekah, zakat, beriman kepada Allah, gak maksiat. Ini pagernya surga. Sedangkan pagernya neraka itu gampang, enak. Zina naudzubillah, mencuri naudzubillah, merampok naudzubillah, mateni naudzubillah, mabuk naudzubillah. Ini pagernya neraka. Lah iya kok iso orang-orang mau masuk neraka karena lihat pagernya ini akhirnya. Pagernya neraka karena pagernya neraka itu sangat-sangat enak. Hanya orang-orang banyak yang lalai, banyak yang terjerumus. Ya karena itu. Tapi ya harus tahu kalau nanti ketika sudah kita lewati pagarnya, kita akan di mana. Kalau kita mau susah-susah dulu, pasti nanti di dalamnya kita gak susah di surga. Kalau kita gak mau susah-susah dulu, langsung masuk ke dalam, langsung neraka. Naudzubillah. Makanya juga sampai seperti ini di pondok, pecinya dipakai. Sampai saat ini juga di pondok. Gimana caranya sampai nanti di rumah bermanfaat? Gimana sampai nanti di rumah banyak ibadahnya, tahu ini, tahu itu? Ya di pondok harus ngaji, pondok harus belajar. Susah. Ngaji seperti ini susah, istiqomah susah. Gak guyon wene ngaji yo susah, tapi diempet. Mau wene ngaji gak guyon, gak jagungan akon yo susah, tapi diempet. Oh, nanti enaknya di akhir. Ketika nanti dia bingung, ada masyarakat yang tanya, "Kang, iki halal apa haram?" Iki halal. Kita pendek, kita pikir. Langsung paham. Tapi ketika di pondok gak mau sabar, gak mau istiqomah, gak mau belajar, angin nanti di rumah, ketika tutup rumah, memang titelnya alumni pondok pesantren, tapi ketika ditanya-tanyain gak bisa. Ditanya-tanyain gak tahu. Makanya kalau sampai kepingin besok enak di rumah, sabar di pondok. Makan segini, tidur cuma segini, sekolah mulai ini sampai ini. Kalau mau sabar, insya Allah nanti di rumahnya enak. Makanya banyak orang-orang yang wali yang kita lihat karomah-karomahnya itu sebenarnya jangan kita lihat karomah-karomahnya tok. Beliau sebelumnya tirakat. Beliau sebelumnya seperti apa? Riyadhahnya seperti apa? Ada yang beribadah 40 tahun gak keluar dari rumah. Ada yang hatamin kitab Riyadhus Shalihin, hatamin kitab Ihya. Itu semua riyadhah. Sehingga nanti ketika dia pulang, beliau pulang semua jadi ulama besar-besar, punya karomah luar biasa. Soalnya banyak dari kita itu sering lihat karomahnya toh. Karomahnya Kiai Iki. Karomahnya Kiai Iki. Gak usah jauh-jauh. Karomahnya Kiai Abbas sendiri. Beliau punya karomah luar biasa. Dikatakan kalau ada santrinya gak mau jamaah, ketika beliau ngajar gak akan denger. Kiai Abbas itu sedang ngajar apa gak denger. Soalnya dia gak jamaah. Kenapa bisa Kiai Abbas punya karomah seperti ini? Ya karena dulu beliau sangat tirakat luar biasa. Mondok seperti apa beliau di pondok. Kemudian ngaji seperti apa beliau mengaji. Subhanallah. Kiai Mujib juga demikian, punya karomah yang luar biasa. Gak hanya karomah-karomah, enak yuk untuk karomah. Kapan aku itu karomah? Tirakat. Gimana caranya bisa dapat karomah? Ya mau riyadhah. Sama dengan kalau sampean mau masuk surga, harus mau sengsoro, mau sholat, mau zakat, mau puasa, mau Ramadan, mau taraweh, mau belajar seperti ini. Nanti insya Allah dapat surga kalau mau sabar. Kalau gak sabar ya langsung tren-trenan di jalan, tren. Itu kalau gak mau sabar. Kalau mau sabar ya kayak gini kita ini. Soalnya kita sekarang kata Sayyidina Ali, kita sekarang ini itu dalam keadaan mimpi.
Loh, masa mimpi? Iya, kita ini dalam keadaan mimpi. Kapan kita akan hidup? Nanti ketika sudah dikubur. Kita dikubur, kita akan sadar nanti seperti apa. Yang kita lakukan dilihatkan seperti ini, seperti itu. Jadi sekarang ini kata Sayyidina Ali, kita ini dalam keadaan mimpi, belum bangun. Nanti bangunnya kapan? Bangunnya di kuburan. Man dakhalal qabra bila zadin faka'annama rukibal bahra bila safinatin. Kata Sayyidina Abu Bakar, karena siapa yang masuk ke kuburan tapi dia tidak membawa sangu, tidak membawa bekal. Apa bekalnya? Sholihul a'mal, amal-amal yang soleh. Maka nanti dia di dalam kuburan kayak dia kelelep ke laut. Jadi sampean moro-moro ke laut, enggak pakai perahu tutup tengah. Kelelep apa enggak? Tenggelam. Seperti itu. Kalau ada orang masuk ke dalam kuburan enggak bawa amal yang soleh, sholat enggak mau, puasa enggak mau, zakat enggak mau, bu hati-hati. Di kuburan kayak orang tenggelam, minta tolong, bingung. Nauzubillah min dzalik. Allahumma ajirna minan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fi riwayatin an Ibnu Abbasin. An Ibnu Abbasin saking Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma qala ngendika sapa Ibnu Abbas. Jadi kalau umpamanya sampai masuk neraka ya seperti itu. Kalau masuk surga, kenikmatannya sungguh luar biasa. Masya Allah. Masuk neraka Medeni, masuk surga bahagiani. Qala an Ibnu Abbasin saking Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma qala ngendika sapa Ibnu Abbas. Qala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man sa'a li akhihi muslim fi hajatin. Man utawi sapane wong iku sa'a iku lamun tumandang sapa man li akhihi krana dulure man. Man utawi sapane wong iku sa'a lamun tumandang sapa man li akhihi marang dulur krana dulure man. Al muslimi kang muslim fi hajatin ing dalam hajat fakudiyat mongko den tekani apa hajat fakudiyat mongko ditekani apa hajat aulam tukda utawa ora ditekani apa hajat ghafarallahu lahu fakudiyat mongko ditekani apa hajat aulam tukda utawa ora ditekani apa hajat ghafara mongko ngepura Ghafara mongko ngepura sinten Allahu Gusti Allah lahu marang man. Ghafara mongko ngapura sinten Allahu Gusti Allah lahu marang man ma ing perkara ing dosa langsung dosa ngono ae. Oh perkara. Terserah ya perkara ya iso, dosa ya iso, soalnya dosa ya perkara. Ma ing dosa utawa perkara takut dama kang dhisik apa ma. Takut dama kang disi apa ma min zambihi saking dosane man. Min zambihi saking dosane man wa malan perkara ta'akhkhara kang akhir apa ma. Wa malan perkara ta'akhkhara kang akhir apa ma. Barang siapa yang membantu temannya di suatu masalah meskipun umpamanya dia membantu atau enggak, jadi dia punya niatan, aku mau membantu dia, aku mau membantu Hasan, dia punya niatan gitu, aku mau membantu siapa itu, siapa namanya, Abian, ya aku mau membantu Abian, namanya Abian guyon ini ngaji, dibantu Abian ojo guyon, ini termasuk dia sedang sodako, soalnya biar Abian ngaji, biar Abian dapat ilmu, itu sodako. Jadi mamanya Abian butuh pertolongan kepada Saiful, sama Saiful dibantu Abian, dapat termasuk sodako. Kok Saiful cuman punya niatan toh? Aku ada niatan mau membantu Abian. Umpamanya dia Saiful nanti membantu atau enggak, dia tetap diampuni dosanya sama Allah. Soalnya niatul mukmin khairun min amalih. Jadi sebelum sampean mau membantu orang kok ada niatan saya mau membantu, itu sudah diampuni dosa sampean. Apalagi kalau sampean sampai membantu, tambah diampuni. Ghafarallahu lahu ma taqaddama min dzambihi wa ma ta'akhkhar wa kutibat lan ditulis lahu marang man apa bara'atani apa lebaran loro
Bara'atani apa lebaran loro. Wa kutibat lan ditulis lahu marang man apa bara'atun apa lebaran loro. Bara'atun rupane lebaran minan nar saking neraka. Bara'atun rupane lebaran minan nar saking neraka. Wa bara'atun lan lebaran minan nifaqi saking kemunafikan. Dan dia bukan enggak hanya diampuni dosanya, tapi dia ditulis sama Allah 2 bara'ah. Jadi dia dibebaskan dari 2. Apa? Dibebaskan dari neraka dan dibebaskan dari sifat kemunafikan. Dan nifaq saking kemunafikan. Apa munafik itu? Bagus di hadapan manusia, jelek di belakangnya. Jadi macam api nang ngarepe wong-wong. Nang ngarepe kiai ini sok-sokan salat, sok-sokan alhamdulillah. Tapi tutup kiai ini gak ono. Kalau gak ada kiainya, kalau ada kiainya, Akbar. Ini tarawih khusyuk nang pinggir kiai ini. Ini termasuk minan apa? Sifatul munafik. A'udzubillah min dzalik. An Anas radhiyallahu anhu. Siapa orang munafik zaman dulu? Ada Abdullah bin Ubay. Jadi di depannya Kanjeng Nabi koyo-koyo dia membantu Kanjeng Nabi, tapi di belakangnya Kanjeng Nabi dia memusuhi Kanjeng Nabi, milok-milokno Kanjeng Nabi. Alhamdulillah min dzalik. Sifat wong munafik. Termasuk sifat munafik, bohong, goroh, sering bohong. Itu sifatnya orang munafik. Auzubillah min dzalik. Moro-moro ada kakak apa santri izin nak kiyaine. Kiai, kula izin wangsul. Ono apa nak? Mbah wafat. Mbah wafat. Ternyata wangsul saking griyone. Mbah wis wafat 2 tahun yang lalu. Itu masuk goro ora? Ya goro. Sakjane ya dijelasno sing genah. Al muallif rahimahullahu taala an Anas radhiyallahu anhu qala saking Sayyidina Anas radhiyallahu anhu. Qala ngendika Sayyidina Anas qala ngendika Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man masya fi hajati akhihi. Man utawi sapane wong iku masya lamun melaku sapa man fi hajati akhihi ing dalam kebutuhane dulure man. Man utawi sapane wong iku masya lamun melaku sapa man fi hajati akhihi ing dalam kebutuhane dulure man al muslimi kang muslim kataba mongko nulis sinten Allah Gusti Allah. Kataba mongko nulis sinten Allah Gusti Allah lahu marang man bi kulli khatwatin kelawan saben-saben jangkah. Kataba mongko nulis sinten Allah Gusti Allah lahu marang man bi kulli khatwatin kelawan saben-saben jangkah sab'ina ing 70. Ya Allah jangan. Ben gampang maca kitab, ben gampang maca Quran. Ono carane apa? Sering siwakan, jadi sering siwakan atau sering maca sholawat. Iku garai sampean gampang cetho ngomong. Dijak guyonan, dijak ngomong-ngomong nabi konco. Iki termasuk uang-uang sing enggak pernah siwakan. Kane ben sampean maca Qur'ane genah, ben sampean lek jagungan genah, iku sering siwakan atau sering maca Qur'an. Oh iya, sering maca Qur'an, sering siwakan, sering maca sholawat. Insyaallah cetha ini maca Qur'an cetha. Qala hasanatan apane kebagusan. Kataba mongko nulis sinten Allah lahu marang man bi kulli khatwatin kelawan saben-saben jangkahan sab'ina ing 70 apane hasanatan kebagusan. Wa kaffara lan ngelebur sinten Gusti Allah anhu saking man sab'ina ing 70 apane sayyiatan. Wa kaffara lan ngelebur sinten Gusti Allah anhu saking man sab'ina ing 70 apane sayyiatan keeleane. Barang siapa yang berjalan. Jadi umpamanya Saiful mau ke rumahnya Hasan. Dalam keadaan dia mau menolong kebutuhannya Hasan. Perjalanan Saiful menuju rumahnya Hasan, setiap jangka itu ditulis, dicatat 70 kebaikan dan dihapus 70 kejelekan. Satu. Umpamanya mau ke rumahnya Saiful atau Hasan, satu. 70 kebaikan, 70 kejelekan. 70 kebaikan, gak usah diomong tapi. Menengahi, itu dihapus otomatis. Gak usah merek-merek ngomong. 70 kebaikan, 70 kejelekan, 70 kebaikan, 70 kejelekan. Rame nak dalan, enggak usah. Siku otomatis sampean moro-moro dihapus
dusone 70 sampean dicatet untuk pahala 70. Nek sampean gelem nekani dulur. Iku setiap perjalanan, setiap jangka. Fa in qudiyat Apalagi sampean membantu orang tua. Bantu koncoe cek nemene, soalnya melaku-melaku. Tapi wae membantu orang tua, kok nak koperasi, kok nak pasar gak gelem. Padahal pahalanya lebih banyak membantu orang tua. Qala sab'ina sayyi'atan fa in qudiyat mongko lamun ditekani apa hajatuhu apa hajai man. Muslim. Fa in qudiyat mongko lamun ditekani apa hajatuhu hajai muslim. Alaihi ingat ala yadaihi ing atase tangan loro man. Fa in qudiyat mongko lamun ditekani apa hajatuhu apa hajati muslim ala yadaihi ing atase tangan loro man. Kharaja mongko metu sapa man min dzunubihi saking pira-pira dosane man. Kharaja mongko metu sapa man min dzunubihi saking pira-pira dosa man. Kayauma waladathu ummuhu kaya dina ning nglahirnaken ing man sapa ummuhu ibu iman. Kharaja mongko metu sapa man min dzunubihi saking pira-pira dosa man kayauma waladathu kaya dina ning nglahiraken ing man sapa ummuhu ibu iman. Jadi bayi yang baru lahir itu gak ada dosa sama sekali. Kok sampean mau berangkat ke rumah temannya dalam keadaan sampean mau membantu temannya, berjangkah dicatat 70 kebaikan, dihapus 70 kejelekan. Kok sampai sampean membantu, tutuk sana membantu, bukan malah balik maneh. Jadi meskipun banyak sampean balik lagi, tetap sampean dapat 70 kebaikan dan 70 kejelekan itu dihilangkan. Tapi kok sampai membantu temannya itu tadi, pas sampean hilang dosa-dosanya seperti halnya sampean baru lahir dari ibunya. Itu sampean gak punya dosa sama sekali. Tapi ojo digawe gampang, kok moro-moro gara-gara ayo dosa yuk, kok bentuk konco, ojo sampai ngono. Malah sing ngremehno iku tambah dosane gak disepuro. Tapi ojo sampai ngremehno. Iki minangka mek kabar-kabar apik gawe sampean ben iso bantu koncoe. Ojo malah ngremehno perkara sing elek. Ayo meslot jare. Kok gampang kok bantu konco gampang. Yo aja kaapik tambah dosa. Fa in mata mongko lamun mati sapa man fi khilali dzalik ing dalam tengahe mengkono-mengkono masyu. Fa in mata mongko lamun mati sapa man fi khilali dzalika ing dalam tengahe manai. Kau nak pulpen ni dah? Ini nih bukanku. Apa kak bondo? Ayo mana ini? Ala fa in mata mongko lamun mati sapa man fi khilali dzalika ing dalam tengahe mengkono-mengkono masyu. Dakhala mongko mlebu sapa man al jannata ing surga bi ghairi hisabin kelawan tanpa hisab. Fi khilali dzalik ing dalam tengahe mengkono-mengkono masyu dakhala mongko mlebu sapa man al jannata ing surga bi ghairi hisabin kelawan tanpa hisab. Dia mau membantu temannya untuk perjalanan, tiba-tiba dia mati. Moro-moro Hasan kati nang omane putra, tutup tengah-tengah mati, kati bantu dia. Lah nanti dia akan masuk ke dalam surga tanpa hisab. Hisabnya 500 tahun, ternyata dia enggak usah dihisab. An Ibnu Umar saking Ibnu Umar wa Abi Hurairah dan Abi Hurairah an Aliin. An Ali bin Abi Thalib Menantu Kanjeng Nabi karramallahu wajhah, masyaallah, menantu idaman. Masya Allah, beliau itu menantu tersayangnya Kanjeng Nabi sampai dijuluki apa? Abu Turab. An Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu. Ceritane akeh, terus ceritane gak hatam-hatam. An Ali bin Abi Thalib qala ngendika sapa Ali, qala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man masya fi auni akhihi wa manfaatihi falahu thawabul mujahidin fi sabilillah. Man utawi sapane wong iku masya lamun melaku sapa man fi auni akhihi ing dalem nulungi dulure man. Man utawi sapane wong iku masyaallah melaku sapa man fi auni akhihi ing dalem nulungi dulure man wa manfaatihi lan manfaati akhihi falahu mongko iku kedue man thawabul mujahidina utawi ganjarane pira-pira wong sing jihad. Falahu mongko iku kedue man thawabul mujahidina utawi ganjarane pira-pira wong sing jihad fi sabilillah. Jadi sampean kok mau membantu temannya,
maka sampean dicatat dan mendapatkan pahala seperti halnya pahalanya orang-orang yang sedang jihad Bismillah. Saiki kan wis gak ono perang. Tapi sampean kalau mau dapat ganjarannya perang, pahalanya perang, sampean membantu temannya. Ani Ibnu Umar wa Abi Hurairah, saking Ibnu Umar wa Abi Hurairah radhiyallahu anhum. An Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala ngendika sinten Rasulullah, man masya fi hajati akhihi muslim, man utawi sapane wong iku masya lamun melaku sapa man utawi sapane wong iku masya lamun melaku sapa man fi hajati akhihi ing dalam hajate dulure man al muslimi kang muslim, man utawi sapane wong iku masya lamun melaku sapa man fi hajati akhihi ing dalam hajate adulure man al muslimi kang muslim hatta yuthbituha. Di sini ada harokatnya yusabbituha, tapi saya tadi lihat ngaji di kiai saya ternyata harokatnya yuthbitu. Hatta yuthbituha, hatta yuthbitaha, no hatta itu, hatta yuthbitaha, hatta yuthbitaha sehingga netepaken sapa man ing hajat lahu marang akhihi. Hatta yuthbitaha sehingga netepaken sapa man ing hajat lahu marang akhihi. Azallahu Allah, azallahu mongko ngiyup-ngiyupi ing man sapa Allah Gusti Allah. Azallahu mongko ngiyup-ngiyupi ing man sapa Allah Gusti Allah. Ki azallahu iki ngiyup-ngiyupi apa nyiapaken lali aku. Bungkut adul maneh. Azallahu iki aja di mana sih? Besok insyaallah tak lihat lagi. Azallahu mongko azallahu, azallahu mongko azallahu. Sedin Allahu Gusti Allah, tapi pemahamannya ya paham aku, tapi bingung mana nih uti salah. Azallahu mongko azallahu, semua enak ngaji ngene. Allahu sedin Gusti Allah. Bi khamsatin kelawan bi khamsatin wa sab'ina kelawan 75 apane alfa malakin apane 1000 malaikat. Apane alfa malakin 1000 malaikat. Yad'una kang dungakno sapa alfu malakin lahu marang man. Yad'una kang dungakno sapa alfu malakin lahu marang man. Wa yusalluna lan dungakno rahmat sapa alfu malakin. Alhamdulillah. Wa yusalluna lan dungakno rahmat sapa alfu malakin alaihi ing atase man. Yad'una kang dungakno sapa alfu malakin lahu marang man wa yusalluna lan dungakno rahmat sapa alfu malakin alaihi ing atase man. Jadi barang siapa yang membantu saudaranya yang muslim, Allah ciptakan 75 malaikat yang 75 malaikat itu mendoakan orang tersebut. Hasan mau membantu Saiful, Hasan sama Gusti Allah diciptakan 75 malaikat untuk memintakan ampunan untuk Hasan dan untuk mendoakan rahmat Hasan. Jadi kalau mau bantu temannya. In kana subahan hatta yumsiya wa in kana masaan hatta yusbih. In kana lamun ono apa masyu subahan iku. Oh ya adzallahu wis aku paham pisan. Iki terusane iso. Adzallahu mongko ngiyup-ngiyupi, ya bener wis. Adzallahu mongko ngiyup-ngiyupi ing man sapa Allah Gusti Allah. Allahu ngiyup-ngiyupi. Mungkin besok tak lihat lagi. Mungkin bisa makna dadekaken. Insyaallah besok saya lihat lagi mananya. Ingkana lamun ana apa masyuhu iku sobahan iku isu hatta yumsiya sehingga sore sapa man. Wa ingkana lamun ana apa masyuhu masaan iku sore hatta yusbiha sehingga isu sapa man. Jadi kalau umpamanya dia membantu temannya pagi, maka dia selama pagi sampai sore sama malaikat 75 itu didoakan. Kalau dia bantunya sore, maka nanti sampai sore sampai pagi dia didoakan malaikat terus. Jadi terus kalau sampai membantu setiap hari pagi sama sore, setiap harinya sampai didoakan sama malaikat. Dan bantu pagi sama sore, jadwal pagi bantu Kang Iki, sore bantu Kang Iki, pagi bantu Kang Iki hari ini, sore bantu Kang Iki. Setiap hari sampai didoakan malaikat.
doanya malaikat itu gak mustajab. Sampai didongakno malaikat, sampai dia kepingin doanya mustajab, keinginannya sampai mustajab. Caranya apa? Caranya sampai doakan temannya. Pokoknya sampai kepingin ziarah Makkah Madinah, teman doakan temannya. Ya Allah, dia ziarah Makkah Madinah, ya Allah, ziarah Makkah Madinah. Karena apa? Kalau sampai sudah doakan temannya itu, malaikat akan berkata, walaka mithlu dzalik, kamu akan mendapatkan hal yang kamu minta itu untuk teman kamu. Umpamanya siapa? Putra. Jenenge padha berarti. Putra dongakno putra. Pamane putra dongakno putra. Maka putra akan didoakan malaikat walakam itu dalik. Putra kepingin umroh, dongakno putra. Sing pengin umroh pisan, bulet akhirnya. Maka putra yang mendoakan itu tadi akan didoakan malaikat dan doanya malaikat itu mesti mustajabnya. Bahkan banyak orang yang lebih dulu berangkat umroh, lebih dulu ketekanan hajatnya karena mendoakan orang lain. Soalnya itu tadi mendoakan malaikat. Qala al-mu'allif rahimahullah wa la yarfa'u qadaman wa la yarfa'u lan orang angkat sapa man qadaman ing delamaan illa kataba angin nulis sinten Allah Gusti Allah lahu marang man hasanatan ing kebagusan. Apa delamaan? Hah? Delamaan itu apa? Delamaan loro. Aku gak ngerti pisan. Delamaan itu apa ya? Wala yarfa'ulan orang angkat sapa man qadaman ing delamaan illa kataballahu lahu hasanatan. Sampean bantu temannya sebelum sampean ngangkat delamaannya sampean itu wis dicatat kebagusan. Jadi sebelum sampean berangkat begini langsung bagus. Bagus. Wala yad'ulan orang yang sapa man qadaman ing delamaan wala yad'ulan orang yang sinten man qadaman ing delamaan illa muhiyat angin dihapus anhu saking mang apa sayyiatun apa keelean illa muhiyat angin dihapus anhu saking man apa sayyiatun apa keelean. Sadurunge dhek menaruh delamaane dihapus satu kejelekannya. Jadi selama dia sebelum dia ngangkat delamaannya dia dicatat kebaikan, sebelum dia naruh delamaannya dia sudah dihapus kejelekan. Adib ni Umar saking Ibnu Umar radhiyallahu anhu qala ngendika sapa Ibnu Umar qala ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna lillahi ibadan ikhtassahum bin ni'am. Ini sama kayak tadi. Apa pemahamannya dan maknanya? Inna lillahi setuhune iku kedue Gusti Allah ibadah pira-pira hamba. Inna lillahi setuhune iku kedue Gusti Allah ibadah pira-pira hamba. Ikhtassahum kang tertentokno ing ibad sinten Allah. Ikhtassahum kang tertentokno sinten Allah ing ibad. Ni'ami kelawan pira-pira kenikmatan. Dimana fi'il ibadi krana manfaati pira-pira hamba. Bini ami kelawan biro-biro kenikmatan di mana fil ibad yukirruha netepaken sinten Gusti Allah ing ibad ing ni'am. Astagfirullah. Yukirruha netepaken sinten Gusti Allah ing ni'am fihi ing dalam ibad ma badaluha ing dalam selakine maringaken sapa ibad ing an-ni'am ma badaluha ing dalam selakine maringaken sapa ibad ing ni'am. Ini sama kayak tadi. Kalau ada orang dikasih ilmu, kok sama Gusti Allah dikasih ilmu, kok dia gak mau menyebarkan kenikmatan ilmu tersebut, hilang ilmunya. Sampean punya ilmu, bisa ada kitab ini, tutup rumah sampean gak mau ngajar, gak mau ngasih tahu ke orang lain kalau ini sedekah, kalau ini baik. Bisa jadi 10 tahun ke depan hilang semua yang sampai pelajari. Makanya kalau mau manfaat ilmunya itu harus dilakukan biar manfaatnya itu ada. Olah sampai tahu sodako, gimana caranya biar taunya sampean ke sodako itu terus melekat ke hati sampean, lakukan sodako itu. Qala inna lillahi fa idza mana'uha mongko ing dalem nalikane nyegah sapa ibad ing an-ni'am. Fa idza mana'uha mongko ing dalem nalikane nyegah sapa ibad ing an-ni'am. Hawalaha mongko mindah ing an-ni'am. Sinten Allah hawalaha mongko mindah sinten Allah ing an-ni'am minhum saking ibad
hawalaha mongko mindah sinten Allah ing an-ni'am minhum saking ibad wa ja'alaha lan dadekaken sinten Allah ing an-ni'am fi ghairihim ing dalam liyane al-ibad al-ibad fi ghairihim ing dalam liyane ibad. Sampean kok sampai gak mau ngasih no ilmu yang ada di dalam diri sampean, bisa jadi nanti ilmu yang ada di sampean dikasihkan ke orang lain. Sampean gak mau sodakohkan harta sampean, bisa jadi nanti kenikmatan harta sampean dimiliki oleh orang lain. Qala an Ibnu Abbas saking Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma qala ngendika sapa Ibnu Abbas qala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma min abdin an'amallah ma min abdin an'amallah ma min abdin ora ana utawi hamba ma min abdin ora ana utawi hamba an'ama kang paring nikmat sinten Allah Gusti Allah alaihi ing atase abad ma min abdin ora ana utawi hamba an'ama kang paring nikmat sinten Allah Gusti Allah alaihi ing atase abad nikmatan nikmat fa asbaghaha mongko nyempurnaaken sapa abad ing an-nikmah sisi kang. Jadi mamin abdin an'amallahu alaihi nikmatan fa asbaghaha alaih. Mongko nyempurnaaken sinten Gusti Allah ing nikmah alaihi ing atase abad. Fa asbaghaha mongko nyempurnaaken sinten Gusti Allah ing nikmah alaihi ing atase abad. Semaja'ala mongko kari-kari dadekaken sinten Gusti Allah syai'an ing suwiji-wiji min hawaijin nasi saking pira-pira kebutuhan yang menungso ilahi marang abad. Semaja'ala mongko dadekaken sinten Gusti Allah syai'an ing suwiji-wiji min hawaijin nasi saking pira-pira kebutuhan yang menungso ilahi marang abad. Fatabarrama mongko bosen sapa abad. Fatabarrama mongko bosen sapa abad. Faqad arrada iku mongko iku teman-teman mentokno sapa abet tilkan nikmati ing mengkono-mengkono nikmat. Khobarnya mamin abdin, tadi kan belum ada khobarnya itu. Faqad arwada mongko iku teman-teman mentokno sapa abet tilkan nikmata ing mengkono-mengkono nikmat zawali marang pindah ayil intiqal, zawali marang pindah atau hilang, zawali marang pindah atau hilang. Jadi Gusti Allah gak akan memberikan kenikmatan kepada orang kecuali sama Gusti Allah disempurnakan kenikmatan itu. Kok sampai sampean diberikan sama Gusti Allah kenikmatan itu, gak dibuat bantu temannya, sampai bosen bantu temannya gara-gara sampean temannya minta terus, ya butuh jenenge apa? Sampean sampai bosen hal terus apa? Sampean bosen nolong koncoe. Faqad arrada tilkan nikmah dizawal. Berarti dia mau menghilangkan nikmat yang ia punya. Dia nggak mau punya uang 100 juta setiap bulannya. Terus setiap hari dia dimintai uang cuma 10.000. Tapi bosen kira-kira apa? Berarti dia yang nggak mau ngasih itu sama Gusti Allah. Berarti dia sudah memperlihatkan kalau dia mau menghilangkan nikmat dia. Dia sudah tidak mau diberikan nikmat dapat 100 juta setiap bulannya. Kalau sampai punya rezeki banyak, jangan sampai bosan dalam memberi. Kalau sampai nggak punya uang, yo coba makso. Sebulan dikai jatah kiriman 100.000, 50.000 gawe koncoe, 30.000 gawe koncoe, 20.000 gawe sampean tok. Yo saaken koncoe. Hanya dibagi dengan tata. Kalau sampean memang butuh, wis gak usah sedekah akeh-akeh, sekadarinya saja. Pokok jangan sampai di hati sampean ada kebosanan, gak suka sedekah, jangan sampai. Kalau sampai di hati sampean sedikit aja ada bosen, gak suka sedekah, hati-hati, kenikmatan iman sampean bahkan atau harta sampean, ilmu sampean atau apapun yang ada di sampean akan segera hilang. Alhamdulillah. An Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala ngendika sapa Abdullah bin Mas'ud qala ngendika sinten Rasulullah al khalqu kulluhum riyalullah. Al khalqu utawi makhluk kulluhum yuskabihani makhluk iku riyalullah, iku berayate. Berayate itu orang yang membutuhkan. Riyalullah iku pira-pira berayate Gusti Allah.
Iyalullah iku pira-pira wong sing butuh teng Gusti Allah. Semua makhluk itu fuqaraullah, itu butuh kepada Gusti Allah. Meskipun dia punya uang banyak saem, tetap dia pasti butuh ke Gusti Allah. Enggak. Meskipun dia punya bojo 4, dia punya anak 10, dia punya pelayan 100, punya santri 1000, punya mobil 10, tetap dia pasti membutuhkan Allah. Enggak. Jadi semua al-khalqu kulluhum iyalullah. semua makhluk itu fuqaraullah, pasti butuh kepada Gusti Allah. Jangan sampai Mentang-mentang. Orang yang termasuk mentang-mentang apa? Orang yang bunuh diri. Dia mentang-mentang karena kayak dia itu dengan bunuh diri dia bisa menghilangkan kesusahannya. Berarti kan dia mentang-mentang kayak gak butuh Gusti Allah. Padahal ada Gusti Allah. Alhamdulillah. Sampeyan kalau susah, cek susahin nemen, terus gak usah cerita nama menungso. Padha ae engko sampeyan cerita nang koncoe malah mentang-mentang. Halah, padha susah kan sapa sing ngurus awakmu. Tapi lek ente nak Gusti Allah, ya Allah. Kula ya Allah, susah kanjeng salat ya Allah. Ya Allah, kula susah ya Allah, duit kula sithik ya Allah. Curhat nang Gusti Allah. Sampeyan curhat nang koncoe, ya koncoku, aku 100.000 gak ono. Padha. Atau malah kerja Kang. Kan curhat nang Gusti Allah. Ya Allah, kula niki ya Allah, kula niki ya Allah. Makanya al-khalqu kulluhum iyalullah, semua makhluk, semua enggak terkecuali. Semut, cacing, kabeh enggak terkecuali itu semua membutuhkan Allah. Fa ahabbuhum ilallah anfa'uhum liyalih. Fa ahabbuhum utawi luweh temen-temene ibad iyalullah al-khalq fa ahabbuhum mongko utawi luweh seneng-seneng al-khalq ilallah marang Gusti Allah. Ika anfa'uhum iku luweh manfaat yani al-khalq li iyalillahi marang pira-pira berayate Gusti Allah. Fa ahabbuhum mongko utawi seneng-senenge al-khalq ilallah iku anfa'uhum luweh manfaat ini al-khalq li iyalihi marang berayate Gusti Allah. Semua pasti butuh ke Allah, tapi semua yang seseorang yang paling dicintai Allah adalah dia yang mau memberikan manfaatan pada orang-orang yang membutuhkan. Ada orang datang, Assalamualaikum putra, kula mau ngaji, langsung nggih monggo. Aja sampai ditolak, terus ditolak. Seperti sebelumnya, faqat arradatil kan nikmah lizawal. Padahal saya punya ilmu, didatangi orang, ayo ngaji alif ba'ta, ayo ngaji kitab Nasuihul Ibad, ayo ngaji kitab Kasful Humma. Saya tolak, gak usah. Harus orang ini sih. Oh, hati-hati. Isok-isok kenikmatannya hilang. Seperti itu juga. Sampai ada orang-orang butuh ilmu kesampaian, ada orang butuh harta kesampaian, sampean kasih. Sampean ahabbuhum ilallah, paling dicintainya makhluk pada Gusti Allah. An Jabir radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu iku setuhune Kanjeng Nabi annahu setuhune Kanjeng Nabi kau saiku annahu setuhune Kanjeng Nabi iku kala ngendika sinten Kanjeng Nabi khairun nasi anfa'uhum linnas khairun nasi utawi luweh bagus-baguse manungsa iku anfa'uhum luweh manfaat-manfaatine annas linnasi marang manungsa khairun nasi utawi luweh bagus-baguse manungsa iku anfa'uhum luweh kemanfaat-manfaate manungsa annas linnasi marang manungsa. Paling bagus-bagusnya manusia ialah manusia yang memberi manfaat kepada orang lain. Makanya paling bagus-bagusnya umat Islam adalah ulama-ulamanya karena mereka memberikan manfaat kepada orang lain. An Abdullah bin Amr radhiyallahu anhu maqala ngendika sapa Abdullah bin Amr qala ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna lillahi inda aqwamin ni'aman yukilluha inna lillahi satune iku tetep kedue Gusti Allah inda aqwamin ing dalam sandingi pira-pira kaum ni'aman pira-pira nikmat inna lillahi satune iku kedue Gusti Allah inda aqwamin ing dalam sandingi pira-pira kaum ni'aman pira-pira nikmat kiruha kang netepaken sinten Allah ing ni'am indahum ing dalam sandingi aqwam
Ni'aman ing pira-pira nikmat yukiluha kang netepaken sinten Gusti Allah ing ni'am indahum ing dalem sandingi akwam maka anu ing dalem selagine ana sapa akwam fi hawaijin nasi iku ing dalem pira-pira kebutuhane manungsa indahum ing dalem sandingi akwam maka anu ing dalem selagine ana sapa akwam iku fi hawaijin nasi iku ing dalem pira-pira kebutuhane manusia malam yamalluhum ing dalem selagine ora bosan sapa akwam ing annas malam yamalluhum ing dalam selagine ora bosan sapa akwam ing annas Selagi ini orang tersebut gak bosan memberi, gak bosan memberikan kemanfaatan pada orang yang butuh, gak bosan memberikan pertolongan kepada orang yang butuh, maka Allah tidak akan menghilangkan kenikmatan yang sudah ada pada dirinya. fa idza malluhum mongko ing dalam nalikane bosan sapa man ing annas akwam fa idza malluhum mongko ing dalam nalikane bosan sapa akwam ing annas fa idza malluhum mongko ing dalam semangsane ing dalam nalikane bosan sapa akwam ing annas naqalaha mongko mindah sinten Gusti Allah ing ni'am min indihim naqalaha mongko mindah sinten Gusti Allah ing ni'am min indihim saking sanding iman Gak ada min indihim, gak ada ya. Langsung ila ghairihim. naqalaha ila ghairihim marang liyane akwam Sampai bosan, sama Gusti Allah dihilangkan tuh kenikmatan. Hanya kalau ada kenikmatan jangan disepelekan, kenikmatan mata, kenikmatan tangan, kenikmatan kepala, kenikmatan pikiran, kenikmatan jantung, kenikmatan hati. jangan disepelekan kenikmatan hati bisa mencintai jangan mencintai selain Allah dan Rasulullah susah kalau sudah tidak mencintai Allah dan Rasulullah kalau sampai mencintai Allah dan Rasulullah kesedihan apapun akan hilang pun apapun bingung boleh apa tafriqul wallahu a'lam.